Hello, moi Simo Amla, apni khan ke luina ne ase Nagamese News. Dimapur Municipal Council, DMC laga initiative pra aji Team Better Dimapur khan cleanliness drive thakishe. Better Dimapur khan initiative loi kena aji cleanliness drive loishe, kuntu ADC court pra shuru kuri kena dusra jaga khan te bi loi jaishe. Aji tai khan charta jaga cover kurishe, ADC court, PWD colony, supply colony aru Midland. Team member pra Hornbill TV ke koishe ki tai khan laga bhabna toh dangor ase, city toh sapha rakhibole aru itu nimite tai khan dusra projects bi line te ase, kuntu aji pra shuru kuri kena itu saal te khotom kuribole koshish kuribo koishe. Aji itu cleanliness drive te dusra organization, Red Cross Society, My Hometown, My Responsibility aru Youth with a Mission khan bi ahi kene modot kurishe. Started from 2012, hoile bi moikhan active officially toh 2017 pra hoise. Aru tate aha toh ami khan etia group bishi hoi jaise. So some of the groups are like AOK, Act of Kindness, Ken Youth, My Home, My Responsibilities, na, aru Clean Dimapur, Green Dimapur, AOK, aru amar groups bi ahi kena join kuribole ase. Aru ami khan tinta jaga te jabo. To etu tinta jaga toh hobo administrative office side, Midland side, aru age la moikhan planning toh painting of the, in the between the barricades na main road te, aru Sandy Hotel laga etu tate side te ekta banabole ase buhibole jaga. Aru etu upor te ami khan etu chata ekta ase, tate flyover te etu chata khan ekta banai kena ase, etu jaga te manu boha jaga te, etu jaga te bishi moila hoi kena ase, etu karne etu khan bi sob painting kuri kena renovate kurina jabole ase. Ekta ami khan citizenship Dimapurian hoa karne Dimapur manu khan bi participate kuribo pare. Kena participate kuribo pare koile toh town toh at least ganda nokuribole. Ami khan sapha kuri thaka toh sai kena takhan at least etu ganda nokuribo karne, etu nokuribo karne ami khan etu responsibility lobi koina janai di ase. Aji Team Better Dimapur khan pra initiative loi kena takhan etu cleanliness drive toh shuru kurishe. Aru takhan etu aji ADC court pra shuru kurina aru dusra tinta charta jaga te takhan etu takhan la group toh bhag kurina etu kam toh kuribole ase. Aji yate takhan loti aru dusra organization khan bi milina ase etu kam te modot kuribole. Etu Red Cross Society aru My Hometown, My Responsibility, Youth with a Mission khan bi thakishe. Aru yate takhan etu Team Better Dimapur khan toh aji hi nohoi, hoile bi takhan etu kam toh aru loi jabo koi ase, enka kurina takhan aru dusra jaga te bi etu kam khan toh cleanliness drive toh takhan loi jai thake, aru etu aji bi takhan etu shuru kurina takhan dusra project khan bi lobo koi ase, etu flyover khan sapha kura aru dusra bishi takhan ena takhan la bhabna di ase. Moi ase reporter Sungmo with camera person Aaron, sai thakibi Hornbill TV.